Kaminuza ku cizere muhejeje kutugirira hamwe n'icegera canje. Turabemereye ko tuzokwitanga kugira umugambwe utere indi ntambwe, na cyane cyane mu gushikana Abarundi heza, mu guhindura imibereho y'abenegihugu. Dusaba ko twese twoja ku kivi, tugire imbonakazoza mu miryango yacu, dukore na kare basokuru bavuze bati: "Ushaka umubira abirakuya, kandi ushaka umuce." Turangize dusubira kubakengurukira nyecubahiro cy'u Burundi, tubasaba ko mwotuba hafi mu mabanga abagumyabanga tujeje. Igihe cyose hazoba hakenewe intumbero, twiteguye kuzakira no kuzikorerako kugira ngo abagumyabanga, umugambwe n'Uburundi dutere intambwe. Turasubiye gusaba abagumyabanga ko nabo nyene botwama hafi. Abarundi bavuze bati: "Umwami agirwa n'abagabo." Ntaco umuntu yo kwishoboza atari kumwe n'abandi. Impanuro zubaka tuzozakirana gweze, n'abazoduhanura izitubaka tuzozikorerako, tuzibike mu kabati. Nagomba rero nsubire kubizeza yuko umushinge twatanguye tugiye kubandanya, kandi ku murindi ugwijwe inshuro nyinshi. Kuva muri ya zone yo ku mupaka, ngira ngo hariya mu Rukana, mu Cibitoki, gushika hariya mu Camazi, muri Gisagara, kuva ngira ku mutumba wa Kumana hariya mu Kirundo gushika mu Kerezi, Nyanzarake, tugiye guhamagarira umuntu wese guhagurukira ibikorwa bimuteza imbere n'ibiteza imbere igihugu. Twese tuvyumve kumwe, twese tuvyumve kumwe. Kandi nagomba ndabasabe bagumyabanga, ntihagire ikintu dufata minenegwe, kuko icyo dufashe minenegwe gishobora kutuzanira ingaruka mbi. Wanka kugwanira umweko wa nyoko, icumu rya so bakayitwara ukonora amaso. Ni indirimbo nyene icubahiro twagomba ndasabe babishireko. Unegirije kamwe ugakwiga, kandi sinzi ko iri hafi, kandi nta menshi, excellent.